Espérame, déjame hacer esto. Aléjate. Prendelo. Prendelo, Renati, me vas a quemar. No te voy a quemar. ¡Ay, pará, está esto! ¡Prendé, pero no! ¡Uy, la flecha! ¡Sacalo! ¡No! ¡La flecha! ¡Uy, qué idiota! ¡Prendelo! Dame la fósfora, pelotuda. Espero que se enfríe la plancha y la guardamos, Steffi. Ok. Oh, mira que es huevo quinto. No sé quién se lo come, yo no. El mío es el marrón, así que... Dame una cuchara. ¿Alguna de ustedes se metió ese huevo frito en la boca, seguro? No, yo no. No, es un asco. A mí me gusta la yema, boluda. No me gusta eso blanco. Es un asco. No, es todo rico, boluda. No, a mí no me gusta. Yo se los doy a ustedes. Bueno, se lo come Sofía, entonces. Obvio. Pero igual lo más rico es lo amarillo. Chicas, lo amarillo ya se secó de este. Somos unas pelotudas. Dame algo, ya la tenemos que sacar. Ya la tenemos, sí. Hay que sacarlo, meterlo acá adentro, boluda. Ya, porque... Sacalo entonces. No, todavía está perfecto, ¡Ay, me quemé! Cuidado, la mojarte. Fíjate. No, ya está. ¡Ah, me quemé! ¡Lo puedo apagar! ¡Apagalo, idiota! ¡Apagalo! ¡Aléjense! Aléjense, esperen. Espera que deje de saltar. ¡Ay, la puta madre! Miren que tú estás saltando. Le falta, ¿no? Sí. ¿Cuánto lo pongo? Cualquiera un minuto más por las dudas. Perfecto, come el plato. ¡Qué idiota!